Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Dawud. Ini bener ya? Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Dawud minna fadla. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahul hadid. An'amal sabiqati wa qaddir fis sarti wa'malu sholihan. Inni bima ta'maluna basir. Walakot atena lan teman-teman maringi ingsun Dawud ing Nabi Dawud. Ya Nabi Dawud niku bapake Nabi Sulaiman. Minna sanging ingsun tak paringi fadlan ing anugrah, ing keutamaan atau keanugrahan. Maknane nubuatan tegese tak paringi kenabian wa kitab lan tak paringi kitab. Kitab Zabur. Ya bener Zabur. Dawud Zabur, terus Taurat, Musa, Injil Isa. Aku yang berimbon. Fadlan ing anugrahan, nubuatan tegese kenabian wa kitaban lan kitab. Wa qulna lan ngucap ingsun lan matur ingsun lan dawuh ingsun ton ditano ingsun ya jibalu he gunung. Awibi baturono sira to bali sira manane baturono sira irji tegese bali sira. Ma'ahu sertane Dawud bitasbihi lan maca tasbih. Terus saking rahmati Nabi Dawud niku gununge kan baturi maca tasbih. Wa tayra lan manuk binasbi lan ka'at nasabno atfan krana ngatafno ala mahalil jibal ing atase mahalil lafat jibal. Wa da'una tegese ngundang ingsun utawa ngongkon ingsun ha ing toer tak kongkon tusabbihu ing maca tasbih apa toer ma'ahu sertane Dawud. Di gunung manuk kon baturi maca tasbih Nabi Dawud. Wa alanna lahul hadid. Wa alanna lan lunakno ingsun. Gawe lembek ingsun, gawe lunak ingsun. Lagu maring Dawud ingsun gawe lembek al hadida ing wesi. Pakana mongko napa hadid fiyadihi ing dalem tangane Nabi Dawud iku kal ajine kaya dene adonan roti. Adonan roti utawa adonan kue, terus wesi cepat tepuk kados napa adonan roti saking keramate Nabi Dawud. Utawa mujizate Nabi Dawud. Nabi Dawud kena khitab karena riyen zaman perang, zaman perebutan kekuasaan riyen perang lawan apa? Wa qatala Dawudu Jalut, berarti Musa sinten? Jalut. Aning sedune kelakuan ikmal nglakoni sira to gawe sira minggu saking hadid. Kowe gawe sabiqatin ing pira-pira rompi perang. Duruan tegese pira-pira rompi perang, rompi sing sangka besi. Sing nek dipedhang kena wesine, lan iku kudu wonten baju rompi. Digawe duruan hale pira-pira baju perang atau rompi perang kawamila kang sempurna. Ukuran sempurna iku ya juruha tegese iso narik, maksudnya iso nganggo. Ha ing duruan sapa lagisuha, sapa wong sing nganggo duruk alal ardi ing atase bumi. Maksudnya nganggo rompi besi tapi ya tetap fleksibel, bisa jalan, bisa perang, bisa menggerakkan tangan, gerakan kaki. Mergo didamel kados napa. Roh rantai niku. Kolong-kolong rin. Gak tahu ngipi ketemu Nabi Daud. Repot. Ya ora langsung ya ora tau ngipi. Jadi gawene niku kados film-film gladiator gitu. Tapi buatan lebih nopo, lebih fleksibel lagi. Pokoknya nganggo rompi baju perang tapi tetap nopo fleksibel. Manane dia tetap bisa gerak. Waqaddir fisarti. Waqaddir lan gawe serasi sira. Fisarti ing dalam tenunane. Nasjid duru'i tegese ing dalam nenun utawa ngrangkai pira-pira baju perang. Kila den dawono lisoni iha gede wong sing gawe duruk pembuat baju perang apa sing diucapno sarrot tukang gawe no baju rompi perang. Ij'al tegese gawe sira ing ikilah napa jenenge ij'alhu bi khaisu tatana asabu khilahu. Ij'al tegese gawe sira ing ikilah darbun maksudnya baju perang mau ad-dar'a bihai sutatana sabu sekiranya serasi apa khilabuhu apa
napa bolongan-bolongane utawa lingkaran-lingkarane napa adar ku tadi baju perang. Wa malu lan nglakoni ya sira kabeh. Ala Dawud dari keluarga Dawud ma'ru sertane Dawud yang nglakoni sholihan ing amal saleh. Ini sak temen ingsun bima kan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh basirun iku zat sing mirsani. Fa ujazikum mongko males ingsun kumeng sira kabeh iki lan matamal. Wae singkat cerita Nabi Dawud itu tesih anak yang biasa, ya anak yang soleh, anak yang biasa. Ada raja dolim jenenge raja apa? Jalut. Raja Jalut itu rival berarti Tolut. Singkat cerita Nabi di era itu, di rumah tenan era Nabi di era itu disuruh menghentikan kezaliman atau kekafiran yang dilakoni Jalut. Saya ulang lagi ya, menghentikan kezaliman maknanya kekafiran di era itu. Terus singkat cerita, panglima perang itu dipimpin Tolut. Sing dadi nabi sing wahyu niku Daud. Masyhur. Nah, terus Nabi Daud itu sing wahyu niku dipandu pangeran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Daud. Nah, karena dulu itu enggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok dadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, soalnya terus dikeramatno, dimukjizatno, wesi iku koyo napa? Adonan roti. Dadi gak perlu dipanasno terus dibentuk pas panas sing mboten, kerepotan. Wah, ora sida ngaji nek Nabi kok amen ngono. Terus keramat iso gawe napa? Besi rambut besi. Lah supaya fleksibel iso digawe gerak iku digawe napa? Khilakon digawe napa? Khilakon digawe koyo rantai. Jadi tetap fleksibel kena tiga napa. Niku Wahabi ku rapati seneng ngaji, senengane ngafirno wong tapi rapati seneng napa ngaji. Nah pangeran ku yo unik. Dadi pangeran niku nak mbok musyrikno ora gelem. Pangeran gawe makhluk sing sawangane niku dadi pijakan. Iku pangeran. Iku Nabi Daud. Iku di panglima perang jenis sinten? Tolut. Tolut iku disahno dadi pemimpin iku syaratnya iku kudu untuk tabut. Tabut iku peti sing isine iku bekas-bekase Nabi Musa. Ya, jadi kalau kowe nyimpen ontoku semuanya kali Joko paham ya. Jarene larang ya. Sampai udah bus kabeh gitu. Pengono tenang ya. Sehingga ketika masyarakat itu takut, lalu otoritas Tolut menjadi panglima perang itu apa? Itu disebut inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabut sing fihi sakinatum birrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Iki rumono tenan. Perkira pati dadi Wahabi bang. Wahabi itu ya nabi ya, tapi ya kadang merondok blotok. Jadi kalau baqiyatul anbiya diabadikan itu bukan sirik, terus kita percaya makhluk itu enggak. Sehingga dalam hal ini Wahabi itu sendiri di seluruh dunia sendiri. Turki nyimpen rambutnya Nabi, nyimpen untune Kanjeng Nabi. Jubahe Nabi sing dikekno sinten Uwas napa? Al-Qur'an. Seluruh dunia itu menyimpan baqiyah. Baqiyah itu sisa-sisa Nabi. Kecuali Wahabi. Wahabi itu gak nyimpen itu, bahkan menganggap itu satu kesalahan besar. Tapi hanya di Mekah saja, itu saja tidak semua orang Mekah. Ada beberapa orang Mekah yang alim-alim menentang itu. Menentang, nak nyimpen itu haram, berarti dianggap halal. Ya utamanya pun Said Muhammad itu fatwa boleh. Dalilnya adalah ketika Tolut disahkan sebagai panglima perang, itu di antara tandanya adalah inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabut. Jadi Tolut untuk tabut itu peti, sing peti itu isine sandalin Nabi Musa, pokoknya baqiyah sisa-sisa sesuatu yang pernah dipakai sinten Nabi Musa.
Intinya menyimpan khazanah dari para nabi itu ora sirik. Ya, tapi kene iku kadung salah paham, kadung tukaran. Kene dituduh sirik mergo njaluk rambute Kanjeng Nabi, kene nganggep ora sirik, ya ora tau njaluk. Iku kaya wong Wahabi ana wong donga ning wali jare iku sirik, donga njaluk wali. Kula muga mati didongakno rugen ora seneng. Wong ziarah ning kiai iku ngenyek. Kok iso darani njaluk kiai wong dongane ngene. Allah maghfir li sayyi ya Allah, maghfir. Yen guru kula ni jenengan sepuro ya Allah. Nak salah sepuro. Lha mayite dah deloke kok ado, dianggap jaluk kuburan, ngono Mas Wan. Jadi umpama Wahabi kok krungu dongane sing ning kuburan, aku yakin gak nyirikno. Mereka nuduh sirik mergo apa? Kita dituduh jaluk kuburan. Sementara wong donga ning kuburan ndongakno mayit. Kadang mayit gurune wae cek kesolehane iku ditaklek. Allahumma ya Allah ingkana muhsinan fazid fi ihsani. Nak guru kula apik, ya apike tambahi. Nak guru kula wong elek, eleke jenengan sepuro. Mulane Nabi ora oleh disolati jenazah. Masa Nabi kok taklek? Kalau dia orang baik maka kafir. Nabi coba taklek. Apabila ora berarti mulane cara Abdul Qadir kabundut ning berdoa, aku mau nyolati. Ya mau ndongakno, mau salat tok terus mirip. Mergo nek ndongakno berarti kalau ini orang baik maka begini. Kowe nyebut wali barani kalau mbakmu. Nah ini makanya ini kesalahan besar. Bagaimana mungkin orang ziarah kubur darani musyrik perkarane njaluk ning kuburan. Wong deloke kok ado dadi wamin-amin terus gagep njaluk ning kuburan. Padahal dongane iku ndongakno mayit kan. Dadi wis ora sambung blas. Cara sasaran tembak wis blas-blas gak sah. Singkat cerita, Abdul Aziz itu pertama raja Arab Saudi. Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud ini sampai kepingin menghilangkan asar nubuwah, termasuk makam Ibrahim macam-macam. Terus di demo di ulama sak dunia, termasuk Turki, Afghanistan, Khurasan, sak dunia. Orang kosa Indonesia sak dunia, termasuk Indonesia. Indonesia itu pertama ono NU itu gara-gara sing riyen kan sing gamel Samratul Raudhah niku namine Mbah Muhyiddin. Mbah Muhyiddin wadi Baitul Wilasan. Beliau itu mantune Mbah Hasyim Asy'ari niku sing gamel naskah. Di antara sing gamel naskah napa Samratul Raudhah. Mbah Muhyiddin ya di Baitul niku Wilasan. Niku terus rembukan singkat cerita, naskah itu dibikin Mbah Asnawi Kudus, supaya orang-orang alim Raden Asnawi menentang kalau asar nubuwah itu dihilangkan. Pemerintahan Saudi tidak berkenan kalau tidak atas nama lembaga, nggak boleh personal. Akhirnya NU minta Belanda, pas itu kan pemerintahan Hindia apa? Belanda kon ngetok nak NU sebagai jamiah, jadi jamiah Nahdlatul Ulama, karena sak grup ulama kafir. Sak grup pasti ulama kafir. Jadi orang sing ngobong getir, orang nyanyi ahlal waton macam-macam, pokoknya kabeh ulama. Wong jenenge Nahdlatul Gerane para ulama. Cak itu dibikin, wes. Karena atas nama lembaga dituruti, sing dituruti yaitu orang rubah Qubbatul Khadra. Ya napa? Qubbatul Khadra. Makome Nabi itu istilahnya paling keren napa? Qubbatul Khadra. Napa? Qubah napa? Ijo apa biru Khadra? Ijo. Kalau nu rada buta warna ijo. Kayak rogen itu kuning tak ireng. Amripatku darani ireng sebener. Kalau nu rapati napa? Rada buta warna bukan apa. Mulane di sana watil kalqub batul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul hoya. Jadi watil kalqubna gitu. Terus ada permintaan kedua, Masjid Haram milik 4 mazhab. Jadi di Masjid Haram itu ada halaqah Malikiyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Nah, ini enggak dituruti. Semua guru-guru yang non-Wahabi enggak. Jadi wong sudah rapati ro sejarah nak darani ku Arab Saudi. Mestine ku keliru. Kowe muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno, Indonesia Soeharto. Sak itu jenenge wong.
Jenenge wong putune dadi raja terus Arab Saudi. Jadi negara Indonesia Soeharto, Indonesia Soekarno. Tapi wong saiki serah terus malam-malam Arab. Tapi kalau buat nanti keterujutnya Arab Saudi, mending di Arab. Arab Saudi lah Arab. tapi sudah di bahasa internasional akhirnya kita terpaksa nih. Arab Saudi, Saudi jenenge Ibu Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud. Mungkin raro, nah mau itu raro perkara. Aku mulai mulan sampean ini rahmat musibah ya raro. Ben kita tak terang. Artinya nak kue ada sok ngilangi syirik terus anti sejarah itu tidak bisa. Berarti ya tuh Musa, sisa-sisa yang ditinggal Nabi Musa itu disimpan toh. Bahkan otoritas tolot jadi panglima perang nak disahno ini nyekel kabut yaitu inna ayatamul di ayat yakum tabutu fihi sakinatum berrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul. Jadi dokumentasi ku rasire. Jadi misalnya aku mati terus rukin nyolong ketuku terus yo rasire, yo nyolong ngono wae, paham? Dadi ora rasire yo nyolong ngono wae, paham ya. Paham ya? Lah, terus dekne misalnya mulang tafsir Jalalain, aku sowan wasiat Gus Ba ketunan. Nah, dekne terbukti macane persis ya tenan untuk wasiat. Senak gloyor ya bodoh ini kan karena gampang. Jadi orang ono nabi kecuali makhluk. Saya ini ya makhluk sing ditinggal kecuali dikenang oleh nabi berikutnya. Nabi Musa udah tongkat. Orang berani sirik. Wong ini percaya be makhluk tukaran be Firaun andalane yo. Sirik itu. Gawa tongkat, gawa akeh. Berarti Nabi Musa sirik. Karena dalam bab ini Wahabi itu sembrono. Dalam hal ini mungkin dalam hal lain mungkin mereka baik ya banyak lah namanya orang kebaikannya juga banyak. Tapi saya pastikan di bab-bab seperti ini kita tidak bisa sependapat dengan Wahabi karena Quran yang terang Nabi Musa nyekel. Nah, keutamaan biru Nabi Taulat nyekel bahwa tabu. Dan itu mansus eksplisit di Quran. Nah, ini masalah. Terus ziarah kubur kayak ngoten. Kita dituduh sirik kan mergo jari njaluk kuburan. Mana ada orang yang ziarah njaluk kuburan? Jajal kisah itu ndongakno wong tuamu piye? Ning wis mati. Sing mbok apali piye? Wa al qabrahu rodotan min riyadil jinan wala tajal qabrahu kufrotan min khufarin. Ya Allah jadikan kuburan bapak saya ini pertamanan surga. Jangan jadikan kufrotan kubangan neraka. Kita ini memintakan mayat apa minta kepada mayat? Memintakan mayat supaya disepuro. Terus deloknya kok adoh. Paham ya? Disutem kok adoh. Amin. Amin. Soalnya saya ngambil nyekel patok. Kasil sirik. Paham ya? Terus baru ngono mangan-mangan. Tambah sirik. Mulane masyhur Zaid Muhammad dia nak duka ngendikane masyhur murid-muridnya. Ojo ngukumi sirik sik dirungokno dongane iku piye? Jadi maksudnya kon nguping dongane iku. Jadi ini penting ya, makanya ojo grudak-gruduk. Pemurnian Islam dari sirik. Yo, maksudnya ngaji. Kowe nek ora percaya pendapat, yo ngaji Quran urut. Nanti di Quran itu ada beberapa cerita yang khazanah itu diabadikan. Itu mau wabaqiyatum mimma taraka Musa wa alu Harun tahmiluhul. Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Pokoknya tenang. Pokoknya hati ini mulutan. Mau Pak Armanto sajane apa tak jak nyanyi makhluk yang ini suaranya elek ku elek, mulai ra usah mari. Mustofa ya elek, Roken ya elek. Elek terus kok ngatur tetep pendik malah repot kan. Karena wingi kula mun makhluk yang bolak-balik. Kula mulut niki dibaan ping 4, kalian yai ping kalih ping sarang, setengah laruan ping kalih. Seniku mak. Kalau ketiga, rumah tenang awas benar. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketiga makom Ibrahim, teman tak cerita. Nabi Muhammad itu lahir di dia jawab situ-situ. Mekah kan, yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning liyane Nabi Muhammad.
teng Palestina. Nabi Ibrahim lahir di Palestina. Atau Israel lah, cara bahasa internasional. Israel, mau lahir di Israel. Tapi orang Israel negara, Israel Bani Israel. Nabi Muhammad itu lahir di Mekah. Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib bin Hashim. Nah terus. Terus wong semua nabi itu neng Palestina. Nabi Yahya neng Palestina, Nabi Isa neng Palestina, Nabi Ibrahim Palestina, Nabi Dawud Palestina, Yusuf neng Palestina, Yakub neng Palestina, Ishak wis piro. Ora tau apal kaya aku. Apa nih, Mas? Sehingga jadi konsensus internasional cara wong Yahudi, nabi ku kudu wong Palestina, mimbani Israel, turunane sinten? Israel sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub nama Israil. Mulane ya Bani Israil itu turunan gen. Turunan gennya Nabi sinten Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu nabi. Ngenyak wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak yang hidup di Medina, di Yathrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yathrib dan mereka dengar kalau akan ada nabi di akhir zaman, pikiran mereka ya akhirnya di Palestina. Rumah awas kena. Ternyata ada nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di Beduan kan ya aneh iki piye. Kalau orang wong alim mau berduaan mau kan kaget kok iso. Sebelum transferan, kan terus konangan misalnya gitu. Orangnya misalnya. Nah, kemudian akhirnya wong Yathrib pemuda-pemuda Yathrib, yang kemudian nanti disebut wong Ansor. Mau Mekah digolek, sapa to jenenge Muhammad, kok wong Yahudi digolek. Jebule pas Nabi dakwah ning musim haji. Pengono tenan, iki maulid tenan. Dan kalau niati murid, tapi rasanya aja untuk suaranya elek dari malam kok. Nah, suara Nabi gak apa-apa. Tapi syaratnya wapi tenan. Mereka salah paham elek malah. Singkat cerita diparani Mbak Bunda Yathrib, jumlahnya 40. Ketemu sing jenenge Muhammad. Wong yang ganteng, dakwah hak, kalimatnya hak, semuanya hak. Iman kabeh. Ketemu mbek Nabi ning Aqabah ula. Aqabah iku lereng gunung Mina. Nabi pas itu di Mekah sudah jadi nabi sekitar 9 tahun. Pinten sekitar 9 tahun dan itu sama sekali enggak ada yang iman kecuali 1-2 orang. Nabi tersiksa sekali di Mekah. Kemana-mana diusir. Akhirnya orang-orang Yathrib ini, innaka la rasulullah haqqan, kamu adalah Rasulullah haqqan. Kita sudah dengar tetangga-tetangga kita yang Yahudi Nasrani muji-muji jenengan Nabi, Nabiun muntazir, Nabi yang ditunggu-tunggu. Akhirnya jare kanjeng Nabi, mayyumini falahul jannah. Siapa yang bisa cara saya fasilitasi aku, falahul jannah. Wah, wong Ansor seneng. Kita ya Rasulullah siap menampung jenengan hatta ubal tiga kalam Rabbi sehingga saya bisa menyampaikan kalam-kalamnya Allah. Sebagian riwayat risalah taruh. Oke, jenengan urip nang Madinah. Terus jare Nabi, aku iki dimusuhi wong sak Mekah. Lah aku diserang Mekah piye? Namna'uka bima namna'u bihi anfusana wa abna'ana wa nisa'ana. Kita akan mati-matian bela jenengan sebagaimana kita bela anak kita, istri kita dan semuanya. Nabi setuju. Terus orang-orang Ansor itu orangnya cerdas, tapi jangan tahun ini ya Rasulullah. Jenengan utus satu orang yang akan mendakwakan Islam di sana, mengajarkan Quran. Oke, kata Nabi, nggih, terus disuruhlah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini kemudian datang ke Medina. Semua orang diajari Quran. Makanya nggak ada satu rumah pun di Medina kecuali sudah ada seorang mukmin. Sehingga fasal Islam fil Madinah. Yathrib dulu namanya masih Yathrib. Angger wong sak omah mesti ono sing Islam. Sampai Islam itu mayoritas hanya dalam waktu setahun diulang Mus'ab bin Umair sama 70 pemuda Yathrib. Islam mayoritas di Medina. Sehingga dengan demikian pas Rasulullah hijrah di Medina, iku wong Medina nyambut ning dhuwur-dhuwur gunung, ning gone papan-papan rumah, ning gone atap-atap rumah, tola al-badru
alina min saniyati. Mestinya kayak mikir, wong nabi ku urung tau dakwah ning Madinah kok datang pertama langsung disambut tola al-badru alina. Ayo aneh. Wong rong roh rasane dakwah, rong roh rasane dina kok langsung disambut karena ini sudah hasil binaane sahabat Ansor sing periode pertama disebut akobah napa ula. Ngono. Wes. Buareng Nabi teng Madinah, ganteng. Terus gak mungkin mana dzarafi wajhi alima anna laysa biwajhin kadzab. Orang melihat wajahnya Nabi pasti yakin dia itu tidak pembohong. Wong Madinah iman kabeh. Akhirnya Yahudi Nasrani ngelah. Enggak ini Muhammad yang ada di Taurat dan Injil, enggak ini pokoknya. Karena Nabi itu ciri khasnya adalah turunan Ibrahim. Wah, wong Ansor ya rada keber, waduh. Nabi kok wong Mekah, mestinya Nabi kok wong Palestina. Itu terus Allah nurun ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Muhammad itu senajan tau wong Mekah, tapi jelas-jelas turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah yaiku kakinya terinjakkan ning gone makom Ibrahim. Artinya apa? Makom Ibrahim bukti otentik nak Ibrahim tahu urip ning Mekah dan itu menjadi bukti otentik. Nak Muhammad iku ya turunane Nabi. Yaiku Ibrahim tahu urip teng ndi? Fi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Makom Ibrahim batu sing diinjak Ibrahim ketika bangun Ka'bah sing bekas kaki ini sinten? Nabi. Lah saiki bayang. Mulka Muhammad iku disangsekno nasabe iku wong ndi kok ujug dadi nabi. Paham ya? Asal usule piye kok dadi nabi? Allah jawab fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Lah saiki misale makom Ibrahim diilangi. Terus nanti wong lali nak Nabi Ibrahim tau ora Mekah. Terus wong runut nasabe Nabi Muhammad iku piye? Iku hebatnya kitab berjanji. Kitab berjanji itu pertama muji Nabi, itu kedua bakas nasab. Pertama muqaddimah, hamdalah basmalah tentu. Yang kedua bahwa ba'du fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat khisaluhus saniyah. Karena yang jadi soal Nabi adalah nasabnya. Ya kayak aku lah misalnya. Nubujuan kok ana wong alim asal usule piye? Kan mesti wong ngacak. Digoleki. Ruhe wong kriting tau ngaji ning kene mbae ning kene. Kok iso? Nah, ketika dilacak ternyata Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hasyim saterusé sampai bin Adnan. Nah, pas Adnan iki jenenge wa Adnanu bila raibin intadzabil ulumin nasabiyah ila dzatihi Ismail nisbatuhu wa sehingga terus klop sampai sebagian orang Yahudi akhirnya iman juga ngerti Muhammad sesuai definisi Nabi yaitu turunan Israel yaitu lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Dan bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah pernah menginjakkan kakinya ketika bangun Ka'bah. Mulane wattakhidhu min maqam Ibrahim. Ya saiki misale terus zaman iku makom Ibrahim dibuat. Terus ora ana bukti otentik nek Ibrahim tau urip ning Mekah. Ra gak ana bukti nek Muhammad turunane Ibrahim. Itu yang kita menolak ila yaumil. Makanya terus ana komite hijaz itu menolak. Jadi dulu berdirinya NU jadi NU itu lucu berdiri di Indonesia, tapi untuk merespon politik yang ada di Arab. Ada negosiasi pakai jadi neng di Arab. Soalnya ibu pinter oleh. Tapi ya sebenarnya Arab Saudi, harus jadi bahasa, no? Ya tapi Arab darurat Arab tidak apa? Ya oke benar. Jadi wong itu ojo geman namanya nyirikno wong liya. Mergo nyimpen, sing penting nyimpen tok lho ya ora mbok imani, nek mbok imani ya sirik tenan. Misale ki nganggo apik selamat. Barang-barang gak nganggo apik serempet, gara-gara ora nganggo apik serempet. Yo kacau ora niku ya kacau lho. Lho kula nu diakik paling larang lho mau, tapi mboten ate kula nggo darani jaduk malah repot kabeh. Bapak nu gak ada akik, zaman bapak sugeng wis dijoli mobil. Wis sakniki untuk wasiat itu. Santri-santri bapak protes lho, mergo jarang kula. Dua orang. Ya perkara ini mau darani jaduk.
tak dol langsung secara rencana no. Nganti saat ini jek ono sing wani 50 juta tapi tak kok sini waris aku. Tinggal bapaknya kok terus adol-adol. Tapi rata adol kuatir sirik, apa? Apa dia apa? Dol nyate kelatak, so nyate perang tahun. Zaman bapak 50 juta saja. Dua itu tenang. Tapi orang krono jimat itu jenis batunya jenis batu saya. Gue colong gue wah gue ini paham ya? Makanya gue yo mikir kok angger iktimat bik barang mbak arani sirik ya berarti Nabi Musa rak sirik nyekel tongkat ngalor ngidul tukaran yo nganggo nyeblak segoro yo nganggo tongkat sirik itu nganggo tongkat sakti sebuah anggap Harry Potter nggak sapu apa terbang sembrono yo ora ngono. Gue wong biasa wae, misalnya nang nggawa tongkat ya, nak wong tuwa ya dienggo tekan. Nah, oke ya dienggo demo kan didelok wae. Wis biasa wae ora usah berlebihan darane apa. Nabi Musa nggo tongkat itu ditakoki pangeran jawabane yo lucu. Wa matil kabiyamini kaya Musa. Sing mbok gowo ngalor ngidul ku apa? Qala ya aso ya atawakkal alaiha wa husyu bi ala qanami wa liya fiha ma'aribu. Rene ki tongkat Gusti. Tak gini gue mau berai wedus. Lah kok sirik ya mudine darani tongkat ya sederhana tak gue berai wedus. Kalian niku lho Gusti nak mek rambanan ku tak nggo dadi rambanan nek ning dhuwur. Nabi Musa ora menangi ana gethek dene. Dadi yo nganggo tongkat iku terus ditebas-tebasno kok godhonge docep. Lah ceblok iku dipangan. Dadi dene sederhana. Atawakkau alaiha wa ahusyu biya ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Awal dawa qala alqiya ya Musa fa'alquha fa idza hiya hayyatun. Saiki ceblokno dadi ula. Ketika tongkat dadi ula, keyakinan Nabi Musa karena kekuatan tongkat apa kersane apa? Kersane. Cuma nganggo sarana tongkat. Nah misalnya saya kira usah tongkat sing dadi ula sikile, Nabi Musa kelangan sikil, paham? Kok yo mikir ngono, paham? Lah iya misalnya ora usah tongkat. Paham? Sikil apa dadi ula, malah kelangan sikil. Jadi wis bener ana tongkat itu. Jadi sanggo objek ya pengganti. Jadi pun mikir. Ojo geman yo menamuni sirik ojo geman. Sakit. Wong Islam ku wis bisa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mosok kira percaya mbek wong Islam. Wong Islam kabeh nak wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah ku zat sing sitok sing gak ana sekutu sama. Ya yo kabeh ra wis muni ngono. Kok isih mbok curigai sih? Iku bangku. Saiki wong ora iso ngaji. Angger wong nyimpen apa jare sih. Lah Nabi apa Paulus ora nyimpen. Kulo sakniki udah duwe. Kulo nu jadi tongkat tinggalane bapak. Bahkan kulo di penjalin tinggalane bapak jenenge Mbah Sam. Biyen zaman era perang PKI terkenal Mbah Imam Sarang di apa? Berjalin dari nak disabet no PKI no mati nak ra PKI orang masyhur berjalin. Kulo cek duwe. Mane wonten cerita lucu dadi wonten tiyang niku kusir duka. Mbok gak jarak mbok piye mbok jajal gowo penjalin itu disuwabetno carane mati. Bareng cerita kulo jarane PKI. Saya sabut nona wedhusku terus gak mati. Mergo wedhusku iku gak PKI aku. Jadi bawa yang mati jaran iku terus jaran sabut wah suwati kok. Wah ku jek asli kok tak sabut nona jaranku iku. Ora perkara asli berarti jaran iku. Nah nyimpen seperti itu tidak dosa juga tidak sirik. Ini hanya untuk mengenang di era perju. Coba sekarang orang nyimpen misalnya apa kursi yang dipakai perjanjian apa meja bundar lingkar jati kan ya banyak yang masih megang kursinya sing bekas emosine Ponorogo sampai ngecap tangan banyak yang nyimpen serbannya. Lah nak ngono wong sing jaga museum sirik kabeh. Lah apa saiki Arab Saudi duwe museum Ka'bah ning kono ana kiswah Ka'bah tahun piro piye betul. Apa sirik pisan? Yo repot. Nah, mulane ngaji itu ya kita proporsional. Piye-piye tolong itu nanti nyimpen apa? Inna ayatamul bihi
ayyatiyakum tabut nama fihi sakinatum mir rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah. Pun kula niku mboten gedeng Wahabi mboten. Banyak hal yang mereka baik ya kita fair. Tapi dalam fatwa-fatwa mensirik seperti itu kita ada. Dan saya yakin ulamanya juga tidak seperti itu. Saya yakin karena ulama rata-rata insaf tetap. Ya ulama di mana-mana ya gampang insaf, gampang apa? Fair, kenapa? Gampang kenapa? Fair. Ya sama lah seperti kita. Untuk menunjukkan senang NKRI ya kita semuanya mencintai NKRI dengan segala caranya masing-masing. Tapi pasti semua kita mencintai negara Republik Indonesia. Saat kita mengkritik pejabat, kadang pejabat itu rasional pejabat berarti rasional Indonesia. Ya udah begitu. Pejabat itu beda negara. Sama orang gedeng kiai terus gedeng Islam ya bahwa tentepaan kiai tanggamu itu medit, mesti wae gedeng. Untuk gedeng kiai berarti gedeng Islam, gedeng jenengan bukan gedeng Islam. Mergo tepaan jenengan medit, dadi kula gedeng. Paham ya? Gedeng pejabat ra mesti gedeng negara. Gedeng kiai ra mesti gedeng Islam. Mbok wong beda. Kaya misalnya bojomu mantel bojo ora ono gunane. Berarti wani wong lanang dawuh Kanjeng Nabi lanat al malaika. Mesti wong lanang sing ra koyo kowe sing paham. Mbok wong proporsional apa? Proporsional. Ya eling-eling dari kula suwun sangat. Terus sehingga makam Ibrahim ini penting sekali karena itu bukti otentik Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Ini penting sekali karena definisi Nabi itu harus turunan Nabi. Ya. Kalau turunan Nabi ki aneh, wong Muhammad wong Mekah, Nabi Ibrahim wong Palestina. Ternyata setelah dilacak Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Jadi ketika Nabi Ibrahim dia anak Mbah Hajar pindah ke Mekah, masyhur terus akhirnya kurang banyu, Ismail kejet-kejet terus akhirnya jadi banyu napa? Zamzam. Hajar golek banyu sampai Safa Marwah dikenang jadi sa'i. Jadi ini sekian bukti itu membuktikan nak Ibrahim tahun yang Mekah. Ono sa'i yang mergo Hajar golek banyu, ono Zamzam mergo bagi Ismail kejet-kejet akhirnya ditulung Jibril terus jadi banyu napa? Zamzam. Ono Hijir Ismail. Pinggire Ka'bah jenenge Hijir Ismail. Nabi Ismail itu jenenge cah cilik. Anak istu itu sangkane angon wedhus iku dicancang pinggire Ka'bah. Cara kowe saiki penistaan agama. Saiki ora iso ngaji. Dadi Ibrahim Ismail nak nyancang wedhus itu pinggire Ka'bah. Lan darane Hijir Ismail. Hijir iku batas kamar Ismail nak. Ya santai wae den. Wong dhisik ora ono kok penistaan. Saiki sithik-sithik gue ke penistaan. Zaman akhir, orang yang tulis la ilaha illallah terus, orang yang ngamen tahlilan, yang tahlilan terus nggak tahu nulis, yang nulis terus nggak tahu. Jadi yang kritik tahlil juga harus penistaan agama karena mengkritik kalimat tauhid. Tapi aku rajin-rajin perkara. Cerita ilmiah, era sebut jero-jero. Senang tukaran berarti bakat, paham ya? Ini mau ngomong ilmiah kok tenang. Jadi wong sing proporsional. Jadi Hijir Ismail bisa ikut nyandang. Ya biasa. Mulane terus dibatasi mergo Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Kuwatir nak wong tawaf mlebu Hijir Ismail. Iku tawaf rasa, berarti dene gak ngubungi Ka'bah tapi mlebu Ka'bah. Mulane kon muter jagane napa Hijir Ismail. Mulane ambek Arab Saudi pinter, sajane ana pintu loro tapi ambek askare sing sangka kanan ditutup. Kuwatir nek ora ditutup mlebu. Lah nek mlebu tawaf rasa mergo berarti tawaf ning jero Ka'bah. Padahal tawaf itu ngubengi Ka'bah. Berarti semua badan kita harus semuanya keluar dari Ka'bah. Paham ya? Jadi pengen haji. Mulane berjanji wonge alim alama sekarang. Terus alhamdulillah kitab-kitab Maulid itu dikarang wong alim. Wonten sing dikarang Syekh Atibai, wonten sing dikarang Al-Barjani, wonten sing dikarang Habib sinten Ali bin Muhammad napa Al-Habsyi dari Sintudur. Niku namung sejarah Nabi. Lalu mangsa mugi. Sebab bid'ah-bid'ah kowe ora artine tau ora. Wong iku cara diwaca, mari sing waca ngelik-ngelik padha ora paham, sing ngritik ya ora paham, sing maca ya ora paham, sing mari. Cara mbok waca ya buku sejarah niku. Wa ba'du fa'aqul wa Muhammad bin Abdillah. Muhammad wa anake Abdullah, putrane Abdullah, putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib di jeneng lain namanya Syaibah. Mulane ning gone Mekah ono babu Syaibah.
Syaibah iku pintu sing biasa dienggo mlebu Abdul Muthalib. Lan diarani Babu Bani Syaibah. Mergo nama lainnya Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalus Sani. Ibnu Hashim. Wasmuhu Abu Murrah. Terus ini mau sejarah. Terakhir yang paling pokok adalah wa adnanu bila roibin inda dzabil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail nisbatuhu. Karena ketika Adnan wis jelas-jelas putune Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail, berarti kerasulan Muhammad gak perlu diragukan. Mergo kesangsian wong Yahudi ku mergo nasabe. Saiki nasabe wis kecekel, bukti tenan putune Nabi sinten Ibrahim. Lah bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah fi ayatum bayinatum maqamun Ibrahim. Paham ya? Ya saiki terus misalnya makam Ibrahim dibongkar, mau krono kuwatir sih. Terus apa-apa? Ini terus wonten ulama sak dunya niku protes. Dituruti, alhamdulillah dituruti. Akhirnya makam Ibrahim ge tesih Qubbatul Khadra ini apa? Tesih. Sing ora tesih namun pengajaran madzhabul. Dan itu terus kalah termasuk buyut kula akhirnya mulai niku. Wonten sing mati teng mriku. Ya mati wae rasa partai macam-macam. Mau takon, kenapa fokus? Kok intelijen pak? Mati kok, senangnya kok ribet, nopo? Senangnya kok. Jadi kita bakat konflik. Jadi ono. Perang apa? Kalau orang kafir harbi itu bakat konflik, bu kegiatan. Orang oleh kan wasuhu nopo, hoi, wa astihu data bini Islam nah iso saling. Wong kula sing kecil wong alim ora seneng tukaran nggih ora pati ngalim seneng. Hobi teman. Jadi mending kula niku mau cerita secara ilmu. Nabi Musa yang nyekel tongkat, Talut yang nyekel apa? Kalau saat ini sebenarnya kula niku tengah-tengah, kula niku yo diake. Bapak niku yo ora awake dhewe, bapak nggih gurune. Nek kula saiki ra wani nganggo. Kula kode-kode teng anak kula. Sampeyan iki bapak kowe cung yo jarang. Wong zaman-zaman darani sirik ya Pak. Tapi nek ana kayu didol tak dol. Oh, bangku nyate to angkleng wis nganti suwi yo, misale payu 50 juta. Dino nyate ta piro? Misale mbek kanca lah. Piro? 50. Berarti 1 juta wae cukup 20 dino. 20 dino, 10 juta. Wah, wakil lah wis nganti mati. Bon jelas ya. Lah rompi perang nggih ngoten, Nabi senajan to para pangeran, iku perang ora wedi dibacok. Ikhtiare ya kan nganggo baju rompi. Ben nek dibacok kena wesine. Gak sirik pisan. Ora percaya be Allah, percayane be baju rompi. Sirik meneh. Ora protes. Wis Nabi para pangeran rompinan barang ora maca jal-jalot wae Hizb Nasr. Mulane ngaji. Nabi Dawud wis nabi diwahyoni pangeran. Iku nggo nolak pedang ya kon nganggo baju besi. Ora terus lawaran. Itu kok klambine tebak. Lha mati tenan. Aduh sangel kan nerangno kuwi ku angel. Sok tauhid, sok bijak, sok apa. Sing jelas sok ora roh iku akhire. Yo mulai ke komproh-komproh. Nabi Sulaiman ya iso terbang ngalor ngidul, tapi cara zahir tetep difasilitasi makhluk jenenge re. Angin sing tukang terbangno Nabi sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad kekasih pangeran terbang ning langit yo nganggo fasilitas duro. Wah kok Allah iku wis duwe adat nak makhluk yo difasilitasi makhluk. Kene widadari misalnya kene swarga enak mergo yo ngeloni widadari. Makhluk ta ora? Makhluk. Nek kula nurin dulang tauhid mbahmu. Piye-piye manusa iku piye-piye kadung makhluk. Nak kadung makhluk fasilitasi yo rupa makhluk. Nggih mboten. Kowe wis kadung makhluk, kowe ngene iki kadung makhluk ning swarga lah kowe yo makhluk. Mane nek mate yo ngeloni dadi. Jarine piro 70. Terus kapan soalnya pangeran ngono gitu. Kulo gak direncana ta. Nek dikai yo gelem balik gak. Yo ndak masuk rencana. Mergo kita wis kadung makhluk. Sebab itu kene kadung makhluk misalnya salat yo madhep piye-piye makhluk ya madhep makhluk. Tapi hakikate madhep Allah mergo sing ngutus madhep Ka'bah iku. Saiki ke madhep Ka'bah mergo perintah sapa? Allah. Tapi Allah ora nempat, sing nempat
makhluk, maka dibikinlah simbol Baitullah rupane Ka'bah. Tapi tetap kita madhepe ning Allah ini wajah tuh wajhiya lilladzi fataras samawati wal. Tapi tetap salate mustaqbilal kiblat. Mergo kita kadung makhluk madhepe yo ning engko nang terus kowe salat madhep ngalor ngidul ngetan kulon. Kenapa kan? Allah enggak bertempat. Sehingga tak jajal kabeh. Ya sarap kan. Paham? Jadi kita itu kadung makhluk. Maka yang bersinggungan kita ya paham gitu. Jadi wong kudu ngaji tauhid ben proporsional. Nabi Musa masih kekasih pangeran yo makhluk. Mulane difasilitasi mukjizat mongkar. Terus liwat segoro ben ora teles ya banyune dikeringno liwat. Aja kok pepe Nabi terus nyulurup tapi gak. Saya ngel-ngel malaikat sing ngatur sistem. Wis kok sing umume wong, napa? Nabi Musa itu para pangeran dikejar Firaun ya melayu. Ora kok pepe Nabi nang kejar. Ya melayu. Barang melayu tok laut merah bingung sampe pangeran didhawuhi sabet tongkatmu terus. Yo kabeh mangane ngaji. Sirak. Kok nganggur temen. Mungkin nak wiridan mantep la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in. Wa amalulan nglakoni sira kabeh ala Daud ali Daud mawi sertane Daud sholihan ing amal saleh. Ini sak temene ingsun bima lan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh iku basirun buta sing kersa. Niki kula niat maulid kula wacana isya tentang maulid. Ini ra ono sing iso nyanyi. Niki kula waca men rungokno mawon ben tambah mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki teng kitab Ihya guys. Terus beberapa ini cerita kitab ini termasuk diambil dari Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah karangan Imam Tirmidzi. Ya asal usulnya tetap di antara dari ahadits sittah. Jadi sinten Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah. Ora mutakono hadis iki sembrono ulama mutakono hadis iki. Ora iso ngaji, ora iso maca kitab, ngono hadis itu ada hadisnya enggak? Nek ana apa ya ora ora. Ora ana ya enggak. Sana. Ono sing diomongi mari ya kira tau ngaji. Ketemu wong alim ora wani ngomong, ora wani wong mriyang. Kula waca mawon terus niki sisi-sisi betapa Rasulullah itu mudah sekali, riang sekali. Kalau ceritanya sing lucu-lucu, sama kan wong desa atau wong bedui itu. Nah ceritanya hubungannya Nabi dengan wong bedui wong desa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tentang Ihya juz sekali. Terus di juz 2 itu ada kitab jenis kitab Adab bin Nubuwah. Kitab-kitab adab kenabian. Kalau wajah mohon bentuk barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bentuk barokah Imam Ghazali. Ini kitab Ihya. Di kitab saya ini halaman 2365. Rawaca. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ja'ahu Arabiyyun yauman. Wa wa ali salam mutaghayyir launi yunkiruhu ashabu farada yas'alahu faqalu la tafal ya Arabi. Fa inna nunkiru launahu faqala da'uni. Fa walladzi ba'athahu bil haqqi nabiyyan la ada'uhu hatta yatabassam. Jadi suatu saat Rasulullah itu murka sekali, emosi sekali, duka. Ya duka tentu karena Rasulullah ya tentu barang hak. Duka seorang desa itu takut. Rasulullah ning ndi? Jadi sahabat yang terpelajar ya beberapa sahabat pernah. Kowe aja sowan Nabi saiki Nabi itu baru duka. Jabe wong desa demi Tuhan. Saya pastikan saya akan bikin Rasulullah senyum. Bila perlu sampai tertawa. Ya, enggak kurang ajar itu desa. Akhirnya Nabi itu diwarai fikih, enggak kurang ajar wong desa. Nabi itu diwarai fikih. Wong desa wis paling rasokan. Faqala ya Rasulullah, balaghona annal masih khayani ad-dajjal ya'tin nasa bisarid wa qad halaku ju'an. Afatara li abi anta wa ummi an akuffa ansari bihi ta'affufan wa tanazzulan hatta ahlika. Izalan am adribu fi sariti hatta idza tadallatu amantu billahi wa kafartu bi. Terus faqalu fadhika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat Nabi guyu nganti ngakak. Nanti untune ku ketok. Nabi nak guyu biasane men semu guyu nganti ngakak. Mergo roh akal-akale wong desa. Rasulullah jare jenengan niku dajjal itu kan ngene ceritane. Sepurane kan dajjal itu kriting sih mate ku ceritane. Terkenale dajjal itu kriting ta lurus rambutnya. Sing krungu. Oh, kriting fitnah. Dajjal itu ya aja cerita kriting, sangar kok dajjal.
Suwangar terus kabeh wong dicekel-cetek. Tapi dekne nggawa roti, nggawa makanan sing gelem mangan jare balane. Hakikate mlebu neraka. Sing dilebokno neraka hakikate mlebu swarga. Dadi mulane masyhur Kanjeng Nabi ngandani ki nek dijak dajal dijak ning swarga, kowe mlebu ning neraka. Mergo nerakane dajal iku swarga, swargane dajal. Jadi dekne krayu iku mbek makan. Lah wong pas iku kelaparan kabeh. Semuanya orang itu kelaparan. Mestinya akan menarik. Nggih, rayuan makanan kan menarik karena semua orang itu. Nah, secara teori saiki bodoni dajjal iku sunat apa dosa? Kira-kira. Sunat lah, pokoknya bodoni dajjal iku apik ta elek? Apik. Tapi bodoni iku apik ta elek? Elek. Nah bodoni dajjal apik wis. Jare teng desa, ya Rasulullah. Jare jenengan dajjal iku gawa roti, sing mangan roti kon kafir. Mbok yo jenengan ikhlas kula mati kelaparan. Mbok yo angsali mangan, kon bar mangan dajjal tak bodonane. Maksudnya bar mangan wareg terus muni gak aku tetep ra iman bae kowe. Ora diguyu. Wong kok cita-citane ape bodoni. Oh kan luar biasa. Jadi kalau waca ketek Arab, menawa ono bahasa Arab. Jadi afataroli kan ngene. Anal masih khayani dajjal yatin nasa bifarid waqad halaku ju'an. Manusia pas itu sudah mati karena kelaparan. Afataroli masa engkau berpendapat ya Rasulullah kalau saya an akuffa ansari tihi ta'affufan wa tanazzuhan hatta ahlika hizalan. Mosok jenengan tega kula mati kelaparan. Aduk mangan sik engko dajjal gampang dibodoni. Sing penting warse. Nabi akhirnya guyu ngakak-kakak. Fadhika Rasulullah hatta badat nawajibu sampai untung jerone iku ketok. Sumakola la balyuhni kawa bima yuhni bil mukminin. Kau samangan kok pangeran sing nyukupi kowe tapi Nabi wis bar guyu wis. Wis kasil bikin Nabi tertawa napa? Hasil bikin Nabi napa? Nah terus menyangkut dakwah. Ini peringatan betul bagi yang sidik-sidik bid'ah nopo. Ini rumono tenan masalah dakwah. Wali Songo itu wong ndi? Hidupnya di mana coba? Di Indonesia, yakin ya? Lho gak yakin orang Wali Songo di Indonesia. Wong Indonesia itu nganggo kemben kan? Sing lanang nganggo petu, kadang nganggo apa sing dienggo nyusul. Blangkon, kadang nganggo topi, kadang apa nah? Indonesia apa ya kedu? Blangkon. Oh, caping ya capil. Sopo? Gerak tunan. Buat ini cerita, ini kalau wajar tenang, ini maulid tapi sangat-sangat ilmiah ceritanya. Kitab ini diulang beberapa kali, ini kalau ada naskah kata, sangat kata. Kalau baca yang sama ini berkali-kali ada di kitab As-Syifa fi Hukmi Mustafa karangannya Qotiyat, juga ada di Musnad Ahmad. Dan ini Wahabi pun ngakui karena ini ada di Musnad Ahmad. Musnad Ahmad itu Imam Ahmad itu masternya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu masternya Wahabi. Wahabi sedikit kan pendapatnya siapa? Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu menginduk Ahmad bin Hanbal. Dan ini juga diceritakan Musnad Ahmad. Jadi sama. Singkat cerita gini, ini rumah anak tenan cerita. Ini bakas wong Arabi nang Bedui. Wong Bedui itu kan raroh dur itu raroh dur. Mengenai nganti di Quran al-Arabu asaddu kufra wa nifaq. Tekan Rasulullah itu kan ada orang kaya juga enggak, ya pokoknya ada orang kaya. Ya Rasulullah saya ini minta sesuatu. Karena Nabi ada orang kaya, kira-kira adegan Indonesia, Nabi mesti gaji 10.000. 10.000 atau 20.000, karena Nabi ada orang kaya. Mestinya nak dekne seneng Nabi tenan kan mukjizat, wong kok dikai dhuwit. Kanjeng Nabi. Paribasane dikai lambi hemlah wong kok Kanjeng Nabi. Tapi wong desa kecewa, orang seterkenal itu Nabi ngekei dhuwit mau. Dan itu di depan umum. Saya ulang lagi ini yang penting kata kuncinya di depan umum. Terus Nabi tanya, apakah saya sudah memberi kamu dan memuaskan kamu? Jawabnya umum desa itu lah, wala ajmalta. Saya tidak puas dan kamu memang tidak orang baik. Karena ngekei duit kok boleh misal. Saya ulang lagi, bukan karena Nabi bakhil, memang Nabi itu tidak punya. Masyhur kan Nabi kadang sing didar sesuk aja enggak dipersiapkan sekarang karena saking tawakal. Perang arah iso niru bagus serang. Ora tok. Paling niru wae poligami. Mau niru dipek menangi. Iku era payu.
Wah, pengen kok. Tawa tambah sitok ucul. Serempet. Wah, tadi komen ini di depan umum, kata kuncinya di depan. Singkat cerita karena ngomentari Nabi tidak orang baik, maka sahabat itu mau membunuh Arabi tadi. Kata Nabi, jangan kamu bunuh. Wes, Nabi bilang begini, nanti sore kamu ke saya. Walhasil Nabi itu ikhtiar supaya ngasih lebih banyak. Singkat cerita, si Arabi tadi tidak pulang ke rumahnya Nabi, masuk rumah. Ini pegang ya, masuk rumah. Betapa baiknya Rasulullah, tidak. Jika iya ya, cara mungkin kalau uang sekarang ditambahi 100.000, 200.000. Dan Nabi itu berjuang betul untuk nambahi 200.000. Terus Arabi tadi ditanya, apakah saya sudah baik ngasih kamu? Oh baik sekali. Fajazakallahu min khairin wa ahlin. Semoga Allah membalas kamu dan membalas keluarga kamu. Terus Nabi tanya lagi, betul kamu ngomong ini? Betul sampai hati kalau kamu memuji saya orang baik? Iya. Terus Nabi itu saking baiknya bilang gini, ya Arabi, tadi kamu ngomentari saya ini tidak orang baik dan itu yang didengar sahabat saya. Tahu lagi, kamu tadi ngomentari saya ada orang baik dan itu yang didengar sahabat saya. Kalau kamu mau supaya clear, supaya sahabat saya tidak berjingkam, ayo omongan ini ulang lagi di depan sahabat saya. Oh ya, di sahabat tadi tidak keluar lagi, Arabi tadi tidak keluar. Ayo para sahabatku, Bedui ini tadi sudah saya tambahin dan dia momentari saya ini orang baik. Terus kata Bedui tadi, apa ahak ada ya Arabi kata Nabi. Ya kamu orang baik dan semoga Allah membalas keluarga kamu. Hasil terus sahabat lego Bedui tadi karena sudah momentari kalau Rasulullah itu orang baik. Terus dilepas. Setelah dilepas ini yang awas kena agak anu tak sembrono tenan. Dan ini saya jamin hadisnya sahih. Ada di Musnad Ahmad, ada di Qadiyah, dan ini sekarang yang saya baca yang diriwayatkan Ihya. Akhirnya Nabi itu ngendikan begini. Ini rumah kalau waca Arab ya, bentuk barokah Rasulullah SAW. Ini persis teks yang dilafadzkan Nabi. Ya saya ulang lagi, ini persis teks yang dilafadzkan Rasulullah. Tak baca Arabnya nanti saya terangkan. Inna matsali wa matsala hadzal arabi kama tsali rajulin kanat lahu naqatun sarodat alaihi. Fattaba'an nasu falam yaziduha illa nufur. Fana tahum sahibun naqa khallu baini wa baina naqati. Fa inni arfaqu biha wa a'lam. Fatawajjala laha sahibun naqa baina yadayha fa akhadha min kumamil ardi. Faraddaha haunan hatta ja'at wastanakhat wa shadda 'alaiha rahlah wastawa 'alaiha. Wa inni law taraktukum haitsu qala ar-rajulu ma qala faqataltumuhu dakhalan nar. Jadi bicara begini ya. Saya punya unta atau sapi ya di Indonesia misalnya contohnya apa? Sapi atau jaran atau kuda. Terus sapiku itu ucul. Tentu sapi ini lebih kenal saya karena saya sing keimangan, sing ngombe. Pas ucul Rukin kepengen elok bantu, Mustafa kepengen bantu, Ki Fuadin kepengen bantu, Ki Fuad kepengen bantu. Ketika orang lain mau bantu ini tambah melayu apa tambah lulut? Tambah melayu. Karena orang-orang ini bagi sapi ini asing. Paham ya? Tapi saya adalah yang punya sapi itu. Akhirnya saya bilang, hei orang-orang, jangan bantu saya. Itu sapi saya. Saya lebih tahu tentang sapi itu. Itu karena milik saya. Jangan kamu bantu. Singkat cerita, setelah orang-orang itu tidak bantu, aku ngambil suket. Sapiku tak rayu dengan suket tadi, dengan rumput tadi. Terus sapi itu mau nurut. Ya sudah, terus saya kendali. Nah, ibarat kata Rasulullah, saya ini nabi yang bisa mengelola orang siapa saja, termasuk beduis yang paling berdua. Beduis yang paling apa? Berdua. Aku nak nuruti konsep bang sidik-sidik kafir, sidik-sidik nyalano wong, ora ana wong iman. Bahkan Nabi itu iman dibayar itu sah. Ini orang Arabi nyifati Nabi apian kan sausé diservis lebih dengan uang. Iku sah kok iman diservis. Kok kowe sidik-sidik iman kudu ikhlas. Kudu murni ku rak standar ideal dul. Paham ya? Standar beduwi pokok iman. Nggo servis Allah pokoknya iman. Enggak apa-apa itu. Lalu ini Arabi tadi komentari Rasulullah apa itu sausé di servis dan itu sah. Saiki sapi mau butuhe sing duwe sapi ku sapine nurut kecekel apa butuhe sapine ikhlas moro dhewe ya jawab. Butuhnya kecekel dan itu caranya harus dirayu dengan
Kok kowe bojomu lho? Bojomu gelem mbok keloni nak mbok kei dhuwit. Wis ngono lah sing penting gelem. Apa kowe ngenteni bukti nak cinta, ora tak nafkah yo gelem. Yo golek wong stres. Bocah kok mungkiri fitrahe manusa iku apian yo nak usah di-share. Kowe upung rasa mungkiri. Ayo besok ben dukung presiden sapa? Mesti mbok hitung-hitungan sing prospek ora yo. Ayo mau munafik apa ikhlas? Ora usah ngaku munafik kok dorong. Biasa wae wae. Dan itu uniknya kata Nabi. Andai kan saat dia komentari saya orang buruk dan kamu bunuh, dia masuk neraka. Karena komentari Nabi kok wong Tapi setelah Nabi nambahi duit dan dia komentar Nabi orang baik, diterima komentar itu. Padahal karena diservis uang. Itu nunjuknya kebenaran itu sah meskipun dengan servis. Saya ulang lagi. Mulane kula nu ambek anak kula sayang, kula sering diprotes bojo kula. Bojone ambek anak kok sayang kok hormat. Aku tak omong, umpama aku kancanan wong kafir. Tak ulang lagi, umpama kancanan wong kafir sing potensi iman. Sing imane iku mergo sering tambah mekno, wong Yogyakarta sering tambah mie. Seneng tambah mekno tak terkono sate kelakak. Kalau saya nyervis ini dadekno dekne iman, terus iman tenan, imane sah ndak? Ya jawab saja. Sah. Padahal karena apa? Servis itu jenenge disebut wal mu'allafati qulubuh. Lah saiki anakmu ku wis iman, terus mbok servis ben imane tetep. Anggap ae mrumat tau. Sah ta ora? Sah. Lah saiki ora wong delok anakmu anake tok. Kowe kudu hormat be anak, sing ngurusno tauhid sok ben anakmu. Kowe ku mate. Pomne potongane sudah lumpuh ngene. Mate. Sok ben ngurusno tauhid sok. Anak. Kowe arep-arep wong liya ora ono sing nokol kowe. Sing karuan yo napa? Dan itu sah. Ojo kok golek taate bojo jajal antara fakoi seminggu, gelem ta ora? Paling gak gelem gak ikhlas. Warung 1 juta gelem, ternyata enggak semurni. Kebenaran dibayarlah tetap sah. Paham? Jadi kowe kan misalnya sampai itu wah kayak duit 1 juta, udaranya aku ganteng. Yo ganteng, setelah sah. Bayarlah sah. Buat mulane wong ku ngaji. Lah saiki ngene, ya tadi Nabi ngelola dakwah iku koyok ngelola wong sing sapine berot. Gelem balik nak dikai pakanan. Wis lah liwat pakanan lah sing penting kasil kecek. Aja kok ngenteni ikhlase sapiku ben balik-balik dhewe. Ngenteni ikhlase bojoku ora tak nafakoi setahun tapi mulai-mulai dhewe ya golek wong stres. Nek wong normal ya minggat selawase. Lah kan milih di bojo normal wis stres. Misalnya anak ora tau mbok kei popo, tapi dia berharap nurut. Tonggomu sing tukang dangdutan namanya ngekei jajan anakmu terus dididik dadi penyanyi dangdut. Sing kowe didik wong ngapal Al-Qur'an tapi medhete ora karuan. Kira-kira anakmu ngidolakno bapake apa tanggane? Tanggane. Dan iku salah sapa? Bapak. Lah wali songo iku wong paling roh metode Jawa. Jika macake ya biasa gak terlalu arah. Ana wong Jawa rada blader-blader dibaro, wis pokoke biasa. Ora kabeh wong kok coba, ini biasa. Margo lebih ngerti kondisine. Iku ya sah. Sementing kasil iki. Wis kalimat syahadat darani kalimat sodo sah. Syahadaten darani sekaten yo sah. Al-Fatihah yo sah. Kowe ora ngucap tentang medo elek. Sah. Walat dolin yo sah. Lah engko nek wis anake mondok walok do kurang kenceng walok do wis ngono lah pokoke sing pertama bapake walok tolin sah napa. Karena tadi kita ini yang dakwah yang tahu kondisi Jawa itu yang tahu kita. Wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani apa? Makanya tadi. Lah sekarang enggak orang Indonesia itu mau metodologi dakwah apa ngakses koyo wong Ikhwanul Muslimin. Meniru metode organisasi internasional, niru ning Pasir, niru ning Palestina. Mereka kondisinya beda, wataknya beda. Kita iki sing ngene iki, mangane menduan pada mangan daging. Paham? Wong Arab butuh wae mangane daging, lha kowe menduan. Bojo sitok seminggu ora mesti mbok kumpuli, mangane napa? Menduan. Menduane ora rutin. Kadang kerupuk. Mulane rawake yo tenang ya, pakanan apa?
Iso mau kudangan apa? Wah, mulane ya terus do lemes ngene dadine Pak. Makanya ini hadis ini bagus sekali. Neng bab dakwah wong liya ora oleh duwe konsep, sing duwe konsep ya para kiai sing mubasyarah ambek dakwah. Karena yang lebih tahu. Ane ketika dibantu iku malah untane mlayu. Mulane jare dawuh Nabi, aku ngelola Arabi iki ora usah mbok bantu sahabat, tak urusane dhewe. Nabi pirsa mentale wong Arabi iku duit, dikai duit benar. Ditambahi nganti ngomentari kamu itu orang baik Muhammad. Tenang, gue saiki lah hebatnya Rasulullah itu satu. Ya tentu hebatnya banyak. Di konteks ini satu. Omongannya wong Arabi yang salah di depan umum juga dikelirkan, dikonfirmasi ulang. Ketika ngomentari baik juga harus didengar orang baik. Orang baik. Gue tenang, gue saiki udaranya aku apik. Nggih. Itu di dalam rumah. Tapi tadi kamu kedarannya aku wong elek. Neng ngarepe sahabatku saiki clearno. Dijak ning sahabat akeh. Disaksikan kalau dia sudah komentari bahwa Rasulullah adalah orang kayak apa hebatnya Rasul. Dan itu sah, baik karena servis itu sah. Kayak tadi ono wong kafir mbok servis sering mbok kayak duit, mbok jajakno. Akhirnya lileh terus Islam. Cara kok Islam sah ora? Sah, padahal karena servis. Lane bojomu gelem mbok keloni karena servis sah. Sementing kasih loh ya. Kelon, sementing lu butuhmu kasih kelon apa ikhlas saya jawab ya. Kan ini ikhlas ya. Ya butuh kasih loh. Kelon senajan to nganggo servis. Servis. Kok do pinter. Ini masalah pakaian mau nih terakhir. Sanggup aja mulut kan. Tapi nyanyi reso nyanyi. Malah nasi suaranya lah. Saya lek ra paham. Lek lah nak paham. Utawa apik ra paham lah. Milih ndi? Apik ra paham. Apik paham. Pengenan buahmu tapi bukan. Kok milih sak menange apa? Ana kiai. Kok kiai. Kiai kula dongakno bojo kula wayu nriman nak sampe saya. Jadi kiai kowe nak pengenan buahmu tapi aku sing kiai ra sampe. Ora oleh cita-cita ngono kowe rabi wedok ngono. Mau aneh-aneh jenenge nglamak njaluk donya kok apa? Dia. Ora ono. Biasa wae. Kok mboten ate donga yo. Kulo mboten kepikiran dibojo piye ora kepikiran. Soal pangeran ngekeki spesial iku mergo pangeran sayang kula. Sampeyan mari ora pati. Masalah pakaian ya. Ini di teng nomor 372. Ini malam pinten 19 ya menurut iki. Kan Selasa itu rolas ya. Iya, malam 19 itu. Itu nggih buat to. Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Senin. Malam piro? 19. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu minasiyab ma wajada. Nabi itu kalau berpakaian itu seketemunya, min izarin aw ridain aw qamisin aw jubbatin aw ghairi. Jadi Nabi ya enggak selalu pakai jubah, ya enggak selalu pakai gamis, sekenanya. Yang penting nutupi aurat. Napa? Sekenanya. Wa kana yujibu thiyabul khadir. Cuma Nabi lebih sering menyenangkan itu pakai baju yang bernuansa warna apa? Hijau. Tapi wa kana aktsaru siyabihi al-bayad. Cuma Nabi paling banyak pakaiannya adalah putih. Ya makanya kula niku ora jobahan, wiling-wilingan sunah Nabi saya itu sering pakai baju. Karena wis ora jobahan, nggo sunah Rasul wis wiling-wilingan apa? Putih. Tapi kowe nganggo ireng ya oleh, batik ya oleh. Kan nasional, oh. Ya Islam Nusantara lah. Kabare sincan Allah penting nutupi apa orang. Timbang kabare la ilaha illallah terus mbok dugem malah. Wa yaqulu albisuha ahya'akum wa kafinu fiha mutar. Nah ini dengerin betul. Dan saya pastikan teks ini sebagian ada di kitab Bukhari yang jelas sahih. Makanya ini saya pastikan karena sudah saya cek. Wa kana yalbasul kuba al-mahsyuwa lil harbi wa ghairil harbi. Dan Nabi juga pernah pakai baju hitam. Jadi makanya ojo sidik-sidik ngaram kula waca. Nabi pernah punya jubah hitam, jubah. Faqarat, nah ini walaqad kana lahu kisaun aswadu. Makanya saya ini
sering pakai baju putih, tapi seneng santri saya ini ono sing ijo, ono sing ireng, ono sing batik, wiling-wilingan nak ini ki sah. Makanya saya tidak fanatik, kan banyak juga kiai, terutama biasanya wong toreko. Acara ya putih, semua itu bagus. Wiling-wilingan nak putih itu sunnah Rasul. Yang kayak saya ini ya bagus. Wiling-wilingan secara ilmu semuanya sah. Jadi wis wong alim tenan. Paham ya, semua alim tenan. Karena sah ya sah. Mergo Nabi wa kana lahu kisaun aswadun. Nabi juga punya jubah apa? Aswad. Aswad artinya apa? Hitam. Fawahaba faqarat lahu Ummu Salamah. Lah iki sing kowe ra iso nglakoni. Bi abi anta wa ummi ya Rasul ma fa'ala dzalikal kisaul aswad. Faqal kasautuhu mara itu qol kana ahsan min bayadi ka ala sawadi sing kowe ra iso nglakoni. Jadi itu kan putih sekali, putih ganteng resik, terus nganggo jubah wireng, berarti kowe tok tegas. Iya kan supaya putih itu tegas kan kalau ada seret hitam. Jadi Nabi nganggo hitam tambah ketok ganteng. Makanya Ummi Salamah, jare Ummi Salamah kula niku seneng nak jenengan pas wae gilir kula jenengan nganggo jubah hitam karena ma ahsana bayadu ka ala sawadi putih kulit jenengan tambah indah karena berpakaian hitam. Nah sampean kan gak kulit ireng. Jadi dia yo koyo cemani ngono Pak. Ireng kabeh maksudnya. Paham ya? Jadi iku ya tapi yo ireng sah ya, jelas ya. Nabi juga punya baju hitam. Jadi keliru kalau ada orang cerita Nabi selalu pakai putih. Seringnya makanya hebatnya ulama itu fair. Kata Imam Ghazali seringnya itu putih, tapi juga pernah hitam. Jelas ya ceritanya. Macam-macam. Terus wakana yatakhattam, Nabi juga pakai cincin. Tapi orang bujiman ya, wakana yahtalmu bihi alal kutub. Cuma cincinnya Nabi dulu itu dipakai pengganti apa? Stempel. Masyhur itu kan. Nabi dulu kan dakwah ke raja-raja, terus ngirimi surat ke raja-raja. Ya tentu yang menuliskan Sayyidina Ali. Singkat cerita, terus Nabi diberi informasi, ya Rasulullah, para raja itu tidak mau baca tulisan kecuali ditok resmi. Terus Nabi minta dibikinkan apa? Cincin Muhammad Rasulullah dan itu otomatis jadi apa? Tok. Apa cara gini? Tok stempel. Stempel. Jadi jelas. Nah, saya ini cincin nunggu stempel apa nunggu gaya-gayanan? Saya nunggu orang percaya stempel. Ya. Terus niku lho waca. Wa kana yalbasul qalanis tahtal amaim wa bi ghairi amama. Nabi sering pakai peci putih misalnya terus diserbani. Berarti peci dulu. Banyak ngerti tau wong Arab-Arab. Pakai peci putih dulu terus baru apa? Diserbani. Wa rubbama nazaa qalan suwatahu min ra'si faja'alaha sutrotan baina yadayhi summa yusalli ilaiha. Jadi Nabi itu sederhana sekali. Kadang-kadang tapi tidak selalu loh ya. Nabi yang sering tentu pakai amamah, pakai serban, ya kadang pakai peci. Tapi Nabi itu pernah pakai peci saja, kemudian pas sholat itu tidak ada sajadah. Terus peci itu dipakai sutro. Ya orang kalau sholat di tempat terbuka, kalau nggak ada sajadah kan dikasih apa? Sutro itu kan. Itu Nabi kadang sederhana sekali, peci ini digo. Segampang itu. Ya akhirnya peci kan, peci ini digo. Semudah itu. Tapi pernah saja ya, mau anggap sering, anggap ketemu buku, bro. Pernah sama sering itu beda, bucat kandani, paham ya? Terus warubama lam takun al amamatu, fayasubdul isoba ala rosi wa ala jabati. Nabi itu kadang ya nggak pakai serban, nggak pakai peci. Mau sholat itu cukup diikat, sebetulnya rambutnya nggak nutupi badok, cukup pakai apa? Ikat. Ya kayak tapi coba yang kayak perayaan 17 Agustus ngono. Ya cuma kalau niki cerita ono ilmune. Dadi wong terlalu fanatik kudu cobaan terus ya ndak juga. Kudu ketunan terus ya ndak juga. Pakai amamah terus ya ndak. Kalau kowe wis bener ra jelas ini gitu pokoknya. Ya jelas ora jelas. Ora jelas. Tapi dadi jelas usah tak wacana iki. Dadi nyatane ya ono bener. Paham ya? Pon kula waca. Wakana idala bisa jadikan atau kholaqa siyabihi miskinan. Ketika punya baju baru yang bekas dikasihkan orang. Itu sing ngiru akeh. Tapi aku kan bekas tenan semua elek banget. Nah, Nabi orang nganti elek banget wis tiga. Apa? Wis tiga. Ini penting saya utarakan karena masalah salat ya. Masalah salat. Dan ini ada di Bukhari. Saya sering misalnya mulang Sarang itu ceritain. Di Bukhari di bab sholat, Jabir itu sahabatnya Nabi. Dengerin, ini peringatan kanggo wong sing sok.
Jabir sahabat Kanjeng Nabi kan. Minas sabiqinal awalin, bukan sekedar sahabat, minas sabiqinal awalin. Karena sahabat itu kan ada 3 periode. Wasabiqunal awaluna minal muhajirin. Jadi sudah sabiqun, sudah awal. Ada sahabat muhajirin tapi tidak awalin, terus ada ansor. Jabir termasuk minas sabiqinal awal. Itu pernah dia itu bawa jubah. Ngono, betul apa? Jubah, betul amamah. Moro masjid dicandal, jubah itu dicandal, terus amamah dicandal, terus sholat itu nganggo sarung tok. Ditakokne bulune dicancang. Kok wong kuno-kuno, kita ora film-film kuno perjuangan iki. Sarung tok ben nutupi udele apa? Ditaleni, diiket ning gulune. Wah, tabiin komentar kabeh. Tabiin pasti kowe sengkek. Wis jubahan, serbanan, menawa yo rigaan barang. Soal Jabir duka. Kowe aku ngene iki ku jarak liyarone al ahmaq mislu kowe cek apal hadis iki. Ben wong bintu-bintu kowe kaya ora. Kowe piye-piye salat ku nganti jubahan, nganti imaman mergo kondisi wis kebuka kabeh. Dhisik iku kabeh sitok wae wong ra duwe. Duwene kok sitok. Artinya gini, kita berpakaian sempurna itu karena sunat apa karena mampu? Karena mampu. Iya betul. Tambah kayak barang aja yang menurut sebagian uang ya rakabin. Sama tak cerita nih, dhisik jenenge Sa'labah. Niku ora api-api wong. Disebut hamamatul masjid, merpatine masjid. Iku sekali salam iku melayu mulai. Ditakok ya Rasulullah, kowe kena apa gerbar salam melayu mulai? Bojo kula ning omahku jek udo. Karena nek labine dienggo sing saking larate ra. Lha nggih to era-era perjuangan ae mbah-mbah kita nganggo goni. Sing tiba ada sak. Iki dienggo napa? Klambi. Pakaian hanya yang nempel di tubuh. Nah misalnya zaman babam dijajal londo pakaian semua nempelin tubuh terus mending ini kesunatane sholat tuh nganggo jubah, nganggo amamah, nganggo rida. Yo ora sido. Sholat aneh-aneh. Mulai cara kula kiai Indonesia itu bener. Sebagian kiai ben jubahan serbanan. Para habae ben jubahan serban. Wiling-wilingan anak iku sunah roh. Ana kiai-kiai minimalis kok kowe-kowe niki nganggo hem sholat wiling-wilingan anak ngono iku yo sah. Wis ora usah saling olo-olo. Sementing nganggo ilmu, aja nganggo uring-uringan apa-apaan. Kalau waca ya hadis. Niki waca jelas. Niki jelas nih, tengah halaman 374 juz sekawan. Warubbama shalla fi baitihi fil izaril wahid. Multakhifan bihi mukhalifan baina tarafaihi. Jadi sarung sitok dicancang tenggu guru. Saakene. Wa yakunu dzalikal izar alladzi jama'a fihi yauma idzin. Jadi orang koyok kiai saiki kan engke-engke ana sarung go jima, sarung go ning jedhe, ana sarung go apa? Salat. Ana sarung go penampilan pidato barang, paham ya? Nah dhisik nabi ku ya enteng wae. Ya baju sing dienggo ngumpuli garwane ya iku baju sing dienggo salat. Karena yo nabi kan gak tau engke ora koyok kowe, paham? Buk ya wa yakunu dzalikal izar iku alladzi jama'a fihi yauma idzin. Saking sederhananya ya maksudnya. Warubama sholat bilaili fil izar wayar tadi biba disaubi mimma yali hubba wayal qalbaqiyah ala ba'di nisa'i. Jadi kadang Nabi sholat itu serbanan jebule ngerti nyun sewu garwane kanyeben mergo pas musim dingin. Ya serbane dicoplok nggo kemul garwane terus dene sholat tanpa serban. Ya itu kok intine kok ibadah digawe gampang saja. Nek kowe kan gak. Wah penampilan. Napa? Ini pengiran ra tenanan penting penampilan Allah karim. Tapi HP ini mau cerita betapa sederhananya Rasulullah. Fayusolli kadalik. Ya fayusolli kadalik. Terus ini cerita-cerita betapa Rasulullah itu sederhana sekali. Terus suatu saat pernah Nabi itu wakana qamisuhu masdudal asrar. Nabi itu kalau pakai baju, pakai jubah, ya jubah itu orang-orang Arab. Dia sering masdudal asrar, kancingnya dikancingkan semua. Orang Arab kalau baju kan 3, misalnya ada kaos dalam, ada baju, setelah itu ada apa? Jubah. Ini jelas. Wa kana qamisuhu masdudal asrar. Kadang Nabi itu ya kancingnya dibenekno kabeh. Wa rubbama halla al asrar fi shalat wa ghiriha. Kadang ya bledah enggak dibenekno.
Kok Ki Jawa ya Ki Jawa. Tapi nek Ki Jawa malah benike gak pas. Jadi Nabi itu begitu mudah. Lu jelas tak takbire. Wa kana qamisuhu masdudal asrar. Jadi kancing-kancingnya terpasang. Gamane bener. Wa rubbama halal asrar. Kadang kancingnya terbuka. Fi sholat wa ghairiha. Saat sholat maupun di luar. Kayak apa mudahnya Rasulullah. Saiki wong durung iso ngaji, kaya Rasulullah itu satu tipikal. Salat Jumatan kokonan kabeh, seragam kabeh. Nek ora ngono sawangane ora. Lah saiki sing lagi dadi satpam wae salat terus piye? Sing pegawe Indomaret wis seragam wae salat. Kok saiki kok salat wis seragam, panggonan takwa kabeh. Mbok lambine bawa merah roh. Ora usah ngono sing nang jaga Indomaret macak ngono wae salat yo nang salat sing jaga SPBU seragam ngono wae salat yo salat gampang. Karena Nabi juga gampang saja. Pakai putih ya pernah, pakai hitam ya pernah, kancingan ya pernah, ada kancingan ya pernah. Semudah itu. Mana ini sama dengan ngaji. Ini kitab Ihya dan saya tahu padanan ini di Bukhari di Musnad Ahmad. Jadi saya jamin ini secara riwayat ya masalah. Ya tentu saya ulang lagi ya, semua itu ada ukurannya. Makanya kalau seneng ono Habib yang aku juga, seneng ini-iningan sunnah Rasul. Kemudian ganteng ya pantas. Niru Nabi yang putune. Karena aku itu seniru wong Jawa ae wis ditetir Jawa, ya pokoke salat kancingan kadang ya ora kancingan, kemudian bar diamuk bojone jamaah ya kancinge keliru-keliru apa. Sithik. Sementing takbir aja keliru. Paham ya, kok nang apa kabar wis bar. Ya jelas ya. Dadi wakana qamisuhu masdudal asrar wa rubbama halal asrar fi sholat wa ghairi. Jadi ini kalau minta sekali ya bahwa sifat-sifat Rasulullah seperti ini membuktikan bahwa benar-benar rahmatan Allah. Jadi semudah itu. Ya, semudah itu. Tapi yang jelas kalau minta tadi yang bab dakwah ya. Metode dakwah apapun itu tanggung jawab yang dakwah. Meskipun dengan servis tidak apa-apa. Yang penting ndadekno kebaik. Jadi enggak apa-apa kalau anak kita baiknya karena kita kasih uang kita kasih. Nah, dia gelem sholat karena dikasih uang kita kasih. Lama-lama sholat tak jadi kebutuhan. Lalu diceritani Mbah Mun ini kisah nyata. Sengarang Iana itu tak wali abda. Beliau punya guru wali abda. Lah dhisik iku ora wong cek saleh, saiki kan wong bulet. Iku nak kepengin roh cawe itu. Nah saiki roh kepengin roh cawe itu kan gampang, morok napatan stop ning kafe. Dhisik iku kepengin roh cawe itu, kene kudu ibu-ibu tukang ngurusi bayi. Dene santri kurang ajar, kepengin roh ninge. Cara adat kiai iku anak kiai jenenge apa? Ninge. Iku ibu-ibu dadi bakul bayi. Mergo sing roh ninge pas andukan, pas sarungan tok ya kira-kira bangsa kiwasan jeding. Apa kawasan apa? Jeding. Nah ning jaba wis brukut. Dene ora kepengin roh sing brukut, kepengin roh. Gak kurang ajar ta. Singkat cerita dene ibu-ibu bakul apa? Bakul banyu dhisik kan gak ono selang ya dipikul dilepokno. Jeding. Ya mungkin kadang ninge ape adus ra jilbaban, mungkin kadang ujen ngene jero omah. Lah kiai ini ku wali abdal sing di omah wali abdal. Ya ora nek santrine kurang ajar ya ora. Ya dibaro. Wong cara dekne enak untuk rega murah. Dadi wis dinikmati wae. Dadi wali ku ana kesalahane wong ya dinikmati wae. Regane murah wae, angsal sementing kula niku langganane ten mriki. Lah gak liya boten ngitmai kiai ya. Padahal niate elek. Niate ku elek. Warang berbulan-bulan kiai ini gak reaksi. Mangkel. Kok ono reaksi iki piye? Sesuai diceluk. Cung aku ora niat, mungkin ora seneng anakku. Nggih. Pengen bapakno, kula rabi. Tak rewangi ngeten mugi kula seneng anake. Iya ora apa-apa, ana syarat. Kowe jamaah ning Masjid Haram. Guru Nabi Bakar satu uripe ning Masjid Haram. Jamaah bisa soft awal 40 dina pas. Engko tak pek, mantap. Nggih siap. Jamaah 40 dina, kok ngarep. Soft awal kok ngarep ning Masjid Haram. Barang bar hari ke-40 digandeng ke guru nisan. Ada mulai tak akad. Tak mulai nih guru. Wonten apa? Tak akad no mbek anak. Wong janji. Lah kok jenengan akad no? Lah kan opae jamaah 40 di ngamuk. Nyek tiyang salat gemonto opah bojo. Kula salat mun hari kedua ketiga pun lali mbek anake. Jenengan
Wis kebutuhan dadi saleh sahabat. Ngenyek wong. Gak gelem-gelem. Mboten. Wes gak gelem-gelem tenan. Minggat mergo mau ngenyek wong. Salat diterima untuk pas akhir bar. Piye gitu. Nanti anak-anak kita setelah kita servis khasnya cacile, nanti tauhidnya akan makan karena ini kalimatul hak, kalimat yang punya eksistensi nyata pasti akan dicerna oleh akal yang hak dan nanti ketemu hak. Jadi gampangane nih, jom, kowe nak garap pempes bener tak kayak di 10.000, terus garap 2 ditambah 2 4, garap 3 tambah 3 6. Dia garap bener karena kamu servis. Suatu saat kamu servis tapi wis dewasa, apa terus ditulis 2 tambah 2 15. Lu tuh kok 15, berarti kayak duit gitu. Nggak akan begitu, karena kebenaran sejati pasti diterima oleh A. Paham? Paham tenan to? Paham ya? Singkat cerita, bareng bocah putus asa dirabekno tuh digoleki, dibaro, wis ikhlas tenan momo tenan paranine. Jom saiki kowe tak dadekno mantuku mergo ikhlasen. Nggih, terus dadi mantune. Piye gitu? Tapi yo kasil lah kena dadi mantu. Akhirnya kiai ini sih nggak Ustaz Jom bihak ikhlas itu saya ikhlas pengen dimantu ikhlas akhirnya jadi mantu nih tapi di jalur yang berbeda. Mengenai pulau sukunya jadi dakwah itu rasa nganggu pikiran, nganggu rasa, nganggu apa? Kebenaran harus kita perjuangkan meskipun dengan share.